Bore da. Bore da. Gwych, reit ta. Mae'n lyflu. Dwi angen cael rhyw fath o gorn neu rhywbeth, y ffoghorn, i gael trefn arnach chi gyd. Reit, mae'n lyflu gweld pob un ohonych chi bore yma. Croeso arbennig i chi croeso. Os ydych chi'n ymweld, os ydych chi'n ymweld efo capel y ffynon ac yn ymweld efo Rhiwlas hefyd, mae'n lyflu eich gweld chi. A croeso arbennig i bawb sydd adre hefyd. Da ni'n gwybod bod yna nifer adre. Bore yma, rhai yn gofalu am rai sydd ddim yn dda. A da ni'n gweddïo'n arbennig drostoch chi ac dros bawb arall hefyd sydd yn gwylio o deulu'r eglwys ag pawb arall hefyd o eglwysi gwahanol. Jyst eich atgoffa chi am rai pethau sydd yn digwydd yn ystod yr wythnos gyntaf. Jyst diolch masif i bawb nath trefnu pethau ddoe a di Gwener draw ym Mryn y Groes. Ath rheina ni ath gael amser briliant. Dwi'n meddwl byddai angen bita dim byd am bythefnos. So nath ni fita gymaint o stwff gwahanol, ond diolch arbennig i rai nath drefnu, oedd o rili yn ffantastig. Heddiw, so mae gennym ni'n gwasanaeth y bore yma, a wedyn am 5 o'r gloch ar Zoom, mae gennym ni yn gwasanaeth heno, felly cofiwch am hynny. Wedyn yn ystod yr wythnos, nos Fercher, cwrdd gweddi eto ar Zoom, a wedyn nos Wener, mae hi'n wythnos cyffro a selar. Felly cyffro am 6 o gloch i blant cynradd yn Ebenezer, ac wedyn am 1/2 awr wedi 7, selar a pizza, so mae'n definitely werth mynd. Ag y tymor yma'n selar, dwi'n gwybod chi'n edrych ar caneuon gwahanol, hoff ganeuon, ac yn edrych ar beth mae'r caneuon yn ddweud, ac efallai beth mae'r Beibl yn ddweud am beth mae'r caneuon yn ddweud hefyd. So mae o'n swnio briliant. Felly gnewch yn fawr o hynny. 1/2 awr ydi 7 nos Wener mae hwnna. Ac wedyn Sul nesaf, gobeithio fyddwn ni nôl yn fama eto. Jyst gadael i chi wybod, da ni siŵr o fod yn mynd i fod yn fama tan Nadolig. Dyna be mae'n edrych fel ar hyn o bryd. Ond da ni yn trio edrych am lefydd nôl y Mangor. Da ni yn ceisio cael adeiladwyr, mae'n adeiladwyr wedi bod i'r capel i edrych, a mae hwnna'n mynd yn ei flaen, ond hefyd hyd yn oed os da ni methu trwsio neu beth bynnag efo'r capel, da ni'n chwilio am rwle i rentu nôl y Mangor. So, os da chi'n gwybod am rwle, unrhyw syniadau, please pasiwch ymlaen i Dafydd Picton, fel bod ni'n medru trio, o leia yn y flwyddyn newydd, bod nôl yn Mangor. Ond tan Dolig, mae'n edrych yn debyg y byddwn ni yn Rhiwlas, a lle gwell i fod nag yn Rhiwlas. Wel, bore yma ac heddiw mae'n ddydd Sul arbennig. Os fedrwn ni gael i fyny ar y sgrin, yr sleid nesaf, mae hi yn ddydd Sul Diogelu. Dydd Sul Diogelu. So rhywun yn gwybod beth ydy dydd Sul Diogelu? Blant, ydych chi'n gwybod beth ydy dydd Sul Diogelu? Rhywun? Nathon ni gael o flwyddyn diwethaf hefyd, ond flwyddyn diwethaf oedd o ar-lein, ac oedden ni gyd, achos y cloi mawr, oedden ni gyd adre. Wel, dydd Sul Diogelu ydy, da ni'n edrych ar sut ydyn ni fel capel yn cadw'n hunan yn ddiogel ac yn cadw yn arbennig chi fel plant yn ddiogel. So dyna thema heddiw, a dyn ni'n mynd i fod yn gwneud gwahanol bethau, a mae Dad yn mynd i fod yn siarad wedyn yn pregethu i ni. A beth dyn ni wir yn siarad amdano fo ydy bod gennym ni integrity fel eglwys. Bod gyda ni integrity. Bod ni yn gwybod bod ni'n byw mewn byd sydd wedi torri. Mae yna broblemau yn y byd o'n cwmpas. Mae yna broblemau yno ni hefyd. A da ni eisiau rhoi pethau mewn lle
mwyn yn cadw ni yn ddiogel. Lle roed adnod i fyny yn fama, gwyn ni'n meddwl mae'r adnod yma yn un dda iawn, achos mae Paul yn fama yn siarad efo'r Philippiaid, a mae wedi gyrru llythyr at yr eglwys yn Philippi, a mae o'n dweud hyn wrthyn nhw, yn anad dim, bydded eich buchedd yn deilwng o efengil Crist. Beth ydy buchedd? Rhywun yn gwybod beth ydy buchedd? Blant, bobl ifanc. Na roi cliw i chi, nid peth sydd yn mynd mw. Okay? Buwch ydy hwnna. Beth ydy buchedd? Rhywun yn gwybod? Rhywun hun yn gwybod? Nia. Bywyd rhywun, da iawn. Bywyd rhywun, y ffordd dyn ni'n byw. So, bydded i'r ffordd dyn ni'n byw, bod ni'n fyw yn deilwng o efengil Crist. Mwyn i mi weld, so mae Paul yn deud, dwi eisiau gweld pan dwi'n dod ato chi, neu pan dwi'n clywed amdano chi, os ydw i ddim o gwmpas, eich bod yn sefyll yn gadarn, yn un o ran ysbryd, gan gyd ymdrechu yn unfryd dros ffydd yr efengil. So, da ni'n siarad bod ni isio, fel eglwys, fel unigolion a fel eglwys, bod ni isio byw yn deilwng o efengil Iesu Grist. Da ni isio gwneud pethau'n iawn, da ni isio dangos integrity, da ni'n gwybod lle mae daioni i'w gael yn efengil Iesu Grist. Duw ydy'r un da, Duw ydy'r un ffantastig, a da ni'n bobl i Dduw, a felly da ni isio byw fel yna. Ac o'n i'n hoffi'n arbennig hwn yn deud, yn un o ran ysbryd, so da ni'n neud o efo'n gilydd fel eglwys, a da ni'n cyd-ymdrechu. Da ni'n gweithio efo yn gilydd. Rwan ddoe, oedd Owain, ond di Owain, yma bore yma, ond oedd Owain, nathon ni gael neges, nath Owain ddoe chwarae pêl droed. Ac nath Owain sgorio, nath o yrru neges text, a chwarae teg, nath o, sawl gôl nath o sgorio? 7 do. Nath o sgorio 7 gôl ddoe, oedd chwarae pêl droed i Deiniolen. Na i ddim deitha chi pwy oedd yn chwarae yn erbyn. Ond nath o hefyd cael 6 assist. So, os rhywun yn gwybod beth di assist yn ffwtbol? Beth di assist? Dewi? Gwych, da iawn. So, assist ydy pan ydych chi'n helpu rhywun arall. Ydych chi'n rhoi y pas. Ydych chi'n cael y gôl eich hun, ond ydych chi'n helpu rhywun arall. Ac dyna beth mae'r adnodd yn dweud. Da ni eisiau helpu'n gilydd. Da ni eisiau rhoi assist yn gilydd i weithio yn dda, i fyw bywyd o integrity, fel bod pobl yn medru gweld o. A felly, be ni'n meddwl fysa fo'n dda? Dwi di newid, os ewn i'r sleid nesaf, dwi di newid yr adnodd chydig bach. Okay? Ac yn lle bod Paul fama'n sgwennu am y Philippiaid, mae'n rhywbeth fedrwn ni ddweud efo'n gilydd, fel eglwys. Okay? So, be dwi eisiau pawb wneud wan? Eisiau pawb godi'r eu traed, a be da ni'n mynd i ddeud ydy, da ni'n mynd i adrodd yr adnod yma efo'n gilydd. Mwyn i ni gael dweud, mae be da ni'n neud heddiw, a sut da ni'n byw, da ni'n helpu'n gilydd. Felly, os da chi methu cweit darllen, os bydd y geiriau'n hir, peidiwch poeni, jyst gwrandwch ar be mae pawb arall yn deud. Ar ôl 3, yn 2-3. Yn anad dim, bydded ein buchedd yn deilwng o efengil Crist, mwyn i rai weld, os down atom, neu glywed amdanom, os byddant yn absennol, ein bod yn sefyll yn gadarn, yn un o ran ysbryd, gan gyd ymdrechu yn unfryd dros ffydd yr efengil. Lyfli. Diolch, reit, gwch eistedd i lawr. Na i weddio. O dad, da ni'n diolch i ti am y geiriau na da ni wedi darllen rwan. Da ni'n diolch bod ni mond yn medru dweud nhw oherwydd beth wyt ti wedi wneud. Da ni'n gwybod bod ni'n methu, da ni'n gwybod bod ni'n pechu, da ni ddim yn edrych am nerth ohono ni wneud hyn, da ni'n gwybod bod y nerth yn dod ohono ti a'r ffaith bod Iesu wedi marw trosto ni. Ac felly da ni yn diolch i ti bore yma, a da ni'n gofyn i ti helpu ni fel eglwys i fod yn bobl o integrity, yn bobl sydd yn caru,
yn bobl sydd yn gofalu am yn gilydd ac am bobl eraill, ac yn bobl sydd yn dweud wrth bobl am Iesu Grist. Diolch i ti, diolch am faddau i ni, a diolch bod ni'n cael dod at yn gilydd bore yma rwan i daddoli di. Amen. Wel, da ni'n mynd i ganu, da ni'n mynd i addoli gyda yn gilydd yr emyn nesaf. I'n Duw rhoddwn ddiolch glân, i'n Duw canwn newydd gan. Mae'n gan oddoliad, da ni'n addoli Duw ac yn diolch iddo fo am bob dim mae o wedi wneud drosto ni. Gadewch ni weddio. Gadewch ni weddio. Dad, diolch bod gyda ni gan newydd. Diolch bod gyda ni rhywbeth special i ganu amdano fo. Bod ti wedi'n caru ni. Bod ti yn caru ni. A da ni'n diolch beth bynnag ydy'n sefyllfa ni bore yma. Da ni'n gwybod dy fod ti gyda ni. Da ni'n diolch bod ti yn gwenu arna ni trwy Iesu Grist. A bod ti'n gwahodd ni i ddod ata ti. I siarad gyda ti ac i ofyn am faddeuant. O Dad, diolch am Iesu Grist. Amen. Reit, blant, dych chi'n dod ymlaen. Dych chi'n dod ymlaen. Dowch eistedd lawr yn fama. Gwych. Okay. Brill. Ni. Dim rhy agos at y camera hogia. Fi'n gwybod, dwi'n abo chi. Dych chi'n mynd bob wythnos, dych chi'n mynd yn agosach gan agosach at y camera i trio cael
ar y ffid. Reit ta, wel, mae'n ffantastig gweld chi gyd yma, pawb ohonych chi. A mae'n ddisil Diogelu, lle da ni'n siarad am gadw chi'n ddiogel. Ac mae gen i fi fideo bach i ddangos i chi rwan. Fideo special i chi wylio. Efallai os na i symud hwn fydd o'n haws i chi weld. Ac i bawb arall adre i weld. Iawn. A mae'r fideo, mae jyst yn chydig o funudau. Ac wedyn mae'n neges gan 4 person efallai byddwch chi'n nabod. Ond ydych chi ddim cael chwerthin ar eu pen nhw. Bod nhw'n edrych yn ifanc iawn, achos bod hwn di wneud flwyddyn yn ôl. Right. Hi, Sam ydw i, a dyma fy nheulu, hefo mhrofiad Frankie wrth gwrs. Dyma fy nhŷ, a dyma chi dwi'n mynd i'r ysgol, a dyma fy capel. Hoffi mynd i capel fy nheulu. Mae llawer o wahanol bobl yn mynd yno. Diolch am ei gyflwyno rhai. Dyma Alex, ein gweinidog, neu Vicar. Dyma Joe, ein gweithio ieuenctid. A dyma Lee, ein swyddog Diogelu. A fod y Sul, mae llawer o digwyddiadau cyffroes i blant. Ac i bobl fel nain. Mae lot o bobl sy'n helpu. A weithiau daw Alex i'r ysgol i siarad efo ni. Dyma rai fy ffrindiau. Yn ystod yr wythnos ydyn ni'n mwynhau cadw mewn cysylltiad. Ar nos Wener byddwn yn gweld ni'n gilydd yn y clwb. Yn ystod yr wythnos bydd mam yn mynd i fy mrawd i tua fi yn y capel. Mae hi hefyd yn gwrddoli yn y banc bwyd lleol. Yn ystod y gwyliau bydd y clwb yn mynd i wersyllio gyda'n gilydd. Bydd yn gwneud llwyth wythgryddau hwyliog a siarad am bywydau adref. Ac yn siarad efo Joe am rhywbeth. Mae'n ei dafn rando. Dyna pan mae Joe hefyd yn rhedeg sesiynau cynnig cyngor i oedolion. Dyma rhai ffyrdd mae'n capel ni'n rhannu cariad Duw yn ein cymuned. A Lee sy'n gysio fod yr holl bethau mae'n digwydd yn ddiogel. Diogelu ydy'r gair am hyn. Diogelu ydy bob peth mewn capel ni'n gwneud am ddiffyn pawb a cadw'n ddiogel. Mae gan bob un ohonyn ni rannu chwarae, a through weithiau bydd yn gilydd byddwn ni'n gwneud siŵr bod y capel wastad yn le saff i bobl o fi. Dyna pam mae diogelu mor bwysig. Heddiw ar y Sul Diogelu, ffeindiwch allan beth o'ch capel chi'n gwneud i greu mannau diogel. Wel, gobeithio bod chi wedi mwynhau y cartŵn bach yna sydd yn dweud wrthoch chi am beth sydd dyn ni mewn lle yn y capel i wneud yn siŵr bod chi yn saff fel plant. Yn capel y ffynon, yn capel ni, dyma'r bobl sydd yma i wneud yn siŵr bod chi yn saff. Felly Debs dwi. Ann dwi. Ross dwi. Steff ydw i, a dwi'n gyfrifol am yr gwaith plant. Felly, os mae unrhyw beth yn poeni chi, os mae yna rhywbeth ydych chi eisiau siarad am, mae yna croeso i chi pob tro i siarad gyda ni. Diolch yn fawr, ta-ta! Ta-ta nawr. Reit. Ei, nathach chi addo peidio chwerthin, ond nath rhain chi chwerthin y fanna, do. Reit. Ie, Cynan. Beth oedd o'n anodd i ddeall yn doedd chydig bach. Dych chi'n meddwl beth? Dwi'n meddwl be fysa'n dda ydy ar ôl chi fynd adre, gewch chi wylio hwn eto, a fyddwch chi'n medru clywed o'n dda. Achos oedd y person oedd yn siarad, oedd beth hi'n ddeud yn bwysig, ond oedd pwy oedd hi'n bwysig iawn hefyd, achos mae hi yn eistedd yma. Dych chi'n gwybod pwy oedd yn siarad? Pwy oedd yn neud y siarad? Naomi. Naomi oedd yn neud o. Ac oedd hi'n gorau siarad yn sydyn iawn i ffitio'r Cymraeg i mewn i'r Saesneg yna. Ond beth oedd y fideo yna'n dweud, yn y capel mae gennym ni lot o bethau'n digwydd. Clybiau, ysgol Sul, da ni'n dod at yn gilydd ar ddydd Sul,
Da ni weithiau'n mynd ffwrdd, fel da ni wedi bod i ffwrdd i Bryn y Groes, rhai ohono ni. Mae lot o bethau'n digwydd. A be da ni eisiau gwneud ydy gwneud yn siŵr bod ni gyd yn saff ac yn ddiogel. Ac felly, da chi'n gwybod, da chi'n gwybod, os ydych chi, efo unrhyw beth sydd yn eich poeni chi, ac unrhyw beth sydd yn digwydd, ella sydd rhywbeth yn digwydd yn y capel, da chi ddim yn siŵr amdano fo, da chi'n anhapus, mi fedrwch chi siarad efo mam neu dad, fedrwch chi siarad efo'ch athro neu thrawes ysgol Sul, ond fedrwch chi siarad yn arbennig efo'r bobl oedd yn yr fideo yna. So Ann, Debs a Ross yn arbennig. Fedrwch chi fynd atyn nhw a fedrwch chi ddweud wrthyn nhw a wnawn nhw eich helpu chi. So, gret, diolch yn fawr iawn i chi am wrando. Rwan ta, mae gen i gwestiwn yn fama. Mae gen i gwestiwn. Ni'n gael y sleid fanna. Faint o ddŵr sydd ar y llwy? Gan i gael mynd i'r un nesaf. Llwy fel yna. Rhywun yn gwybod faint o ddŵr sydd yn ffitio ar llwy fel yna? Mae hwnna'n gwestiwn anodd. Os e lot o ddŵr neu chdi bach o ddŵr? Cynnan. Chydig bach, Maen nhw'n deud tua 5 millilitr. Ella bod rhywun fel Dewi'n gwybod beth ydy millilitr, achos bod ydy'n mynd i ysgol fawr an, ag yr genod yma na, 5 millilitr. Dio ddim yn lot, so chydig bach o ddŵr. Cwestiwn nesa ta. Cwestiwn nesa. Faint o ddŵr sydd yn y botel? Ni gael y llun. Faint o ddŵr sydd yn y botel? Neu ella bod o'n haws dweud, faint o'r llwyau yna ydych chi'n meddwl fedrwn ni ffitio yn y botel? So ni'n cael llwy o ddŵr aran ac yn rhoi o'n y botel. Faint o'r llwyau yna fydde yn ffitio i mewn? Daniel, beth ti'n feddwl? 2, Mwy na 2? Juda? 20? Na, mae'n fwy. 100? Na, mae o'n fwy. Tua 300, llai. Ben? Beth ys di? 23, na, mae lot mwy na 23. 200. 200 o'r llwyau yna i mewn yn y botel. Os y lot o ddŵr yn y botel, o'i gymharu ar llwy, does? Oes. Reit, cwestiwn nesa. Faint o ddŵr sydd yn y bath o'r llun nesa? Dyn yn y bath efo'i hwyaid. Faint o ddŵr, faint o'r llwyau bach yna, dych chi'n meddwl sydd yn ffitio yn y bath? Faint ydych chi'n meddwl? Lowri. 2,000? Na, mwy. Naomi. 10,172. Ti'n iawn? Na, ti ddim. Na, 27,200. 27,200 o'r llwyau bach na. Faint amser sy'n hynna'n cymryd i chi i wneud hynna? Os efo'n cymryd lot, bysa. Reit, cwestiwn nesa. Faint o ddŵr sydd yn y pwll nofio? A sbiwch, dwi wedi ffeindio llun o pwll nofio Bangor. Dych chi wedi bod yn y pwll nofio yna? Do, reit ta. Pawb yn gwrando? Gwych. Reit, faint sydd na, faint o'r llwyau bach dych chi'n meddwl fedrwch chi ffitio yn y pwll nofio fanna? Na chi gwestiwn. Morgan. 300 miliwn? Na, ti'n anghywir. Na. Ydy? Wel, ti'n gwybod beth? Dwi'n meddwl bod fi yn meddwl ateb o'n. Rodri, Juda. 3 miliwn? Mwy? 16,240,000. So, dwi wedi gweithio allan, fysa fo'n cymryd tua 6 mis.
a bod fi non-stop bob eiliad yn rhoi llwy i mewn. Cynan, ti'n gwrando? So os fyswn i'n rhoi llwy mewn bob eiliad, so rai fi wneud o non-stop am 6 mis. So heibio dolyg, so sef o'n cymryd hir iawn. Oes na lot, Daniel, o ddŵr yn y pwll nofio? Oes. Mae yna lot o ddŵr yn y pwll nofio. Reit, cwestiwn nesa. Faint o ddŵr sydd yn y môr? Faint o ddŵr sydd yn y môr gan i gael y llun? Reit ta. Dwi'n meddwl bod Aran efo syniad. Gan i weld, Aran, faint sy'n ti'n meddwl o ddŵr yn y môr? Ti'n mynd eisiau cyfri fo'na, gyd? Na, oce. Na. Mae rhywun wedi deud, nath rhywun deud infinity, sef am byth. Wel, dydy'r ateb yna mynd iawn, achos mae ne ddŵr yn y môr, a mae ne, fyswn ni yn medru rhoi yr holl ddŵr mewn yn y môr, a sy'n ni rhoi gormod fyswn fo'n mynd drosodd. So mae ne, dyma faint sydd yna, 1.35 biliwn triliwn litr. Right? A dwi'n yn gwybod faint ydy hynna mewn, a mae'n di lliosi fo 200 ydy llwyau te. Okay. Llwyth a llwyth a llwyth o ddŵr. Fysa ni, hyd yn oed sy'n ni'n rhoi llwy am yn bywyd i gyd, fysa ni dal ddim yn llenwi'r môr yna se. Mae yna loads a loads a loads o ddŵr yn y môr. Ond dwi'n mynd i rwan, dwi'n mynd i sôn am rhywbeth sydd efo hyd yn oed mwy, sydd yn hyd yn oed mwy. Sbiwch ar y cwestiwn nesaf yma. Faint mae Duw yn caru ni? Faint mae Duw yn caru ni? Daniel, faint ti'n meddwl mae Duw yn caru ni? Loads, mae hwnna'n ateb briliant. Da iawn. Mwy na hyd yn oed faint sy'n o ddŵr yn y môr. Mwy na faint hyd yn oed sy'n o ddŵr yn y môr. Mae Duw yn caru ni mwy na hynna. Y llun nesa. Swn i'n gwybod beth sy'n digwydd yma yma. Mae rhywun wedi peintio llun yn fama. O hanes yn y Beibl. Mae rhywun wedi peintio llun o hanes yn y Beibl yn fama. Morgan. Ti'n hoffi fe achos mae yna gychod yn efo, oes. A mae yna storm. So beth ydy'r hanes Aran? Da iawn. Mae'r disgyblion yn y cwch, mae yna storm fawr, ac mae y disgyblion yn ofyn, a be mae Iesu'n neud? Ben, ti'n cofio be mae Iesu'n neud? Mae'n deud stop, ond cyn hynna mae'n cysgu. A mae'r disgyblion yn deud, Iesu, beth sy'n bod? Wyt ti'n mynd poeni amdana ni? Wyt ti'n mynd caru ni? A mae Iesu yn codi, ac mae o'n dweud wrth y storm i fod yn dawel. A mae o'n dangos, mae o'n caru nhw. Beth am y llun nesa? Mae hwn yn hanes. A dyma da ni'n mynd i fod yn edrych yn efo bore yma. Pwy ydy hwnna? Rwan dydiom yn lun go iawn ohono fo, achos gennym ni ddim llun go iawn. Ond mae rhywun di wneud llun yn meddwl bod o'n edrych fel yna. Naomi. Iesu. A pwy sydd wedi dod at Iesu yn fanna? Daniel. Mae Iesu Grist. A pwy sydd efo Iesu Grist yn fanna? Dewi. Plant. A mae'r hanes da ni'n edrych arno fo heddiw, lle oedd na blant yn dod at Iesu Grist, ac oedd y bobl yn deud, hei, peidiwch chi mynd at Iesu Grist. Mae Iesu Grist yn lot rhy bwysig, ond dyma Iesu'n deud, na, gadewch i'r plant ddod ato fi. A mae Iesu yn eich caru chi gymaint. Mae'n caru ni gyd, a mae'n caru chi blant yn arbennig. Y llun nesaf, da ni'n gwybod hyn oherwydd, rwan ta, lle di fanna? Da chi'n cofio lle di fanna? Capel y Ffynnon. Rwan, da ni'n gwybod, dydy'r adeilad ddim yn bwysig. Pwy ydy Capel y Ffynnon go iawn? Pwy di o? Ni. Ni. A mae Duw yn caru chi gymaint bod wedi rhoi chi yn y capel yma. A da ni'n gofalu amdano chi. Sbiwch gwmpas.
Sbiwch ar yr holl bobl yma. A mae'r bobl yma yn eich caru chi ac yn gweddio amdano chi. A da ni'n gwneud yn siŵr bod chi yn ofalus. A bod ni'n cadw chi yn ofalus, a bod chi yn saff a bethau fel yna. Ond ydych chi'n gwybod sut da ni'n gwybod fwyaf bod Iesu'n caru ni? Y llun nesa. Beth ydy hwnna? Beth ydy hwnna? Beth ydy hwnna? Anna, llun o beth ydy hwnna? Y groes. A mae Duw yn caru ni gymaint bod Iesu wedi marw trosto ni. A mae hwnna yn amazing. Mae hynna'n loads fel oedd Daniel yn dweud. Mae Duw yn caru ni gyd gymaint. Reit, mewn munud bach, gewch chi mynd yn ôl eich set. Mae gen i fi hefyd daflen arbennig i chi. Gewch chi daflen, gewch chi liwio'r daflen. Mae'na hefyd, mae'r adnod ar dop y daflen i chi fynd drosto fo, eich hunain, ac wedyn mae'na gwestiwn ar y gwylod. Beth dwi wedi ddysgu heddiw? Beth dwi wedi ddysgu heddiw? Felly dwi'n meddwl, be na i ydy Dewi, gyd i hwnna, gyd i roed heina i bawb mewn munud bach, wrth i chi fynd yn ôl i'ch seti. Ond dwi jyst yn mynd i weddio gyntaf, so dwy lat i gilydd, a na i weddio. O Dduw, da ni'n diolch bod ti'n caru ni. Da ni'n diolch bod ti wedi rhoi Iesu Grist i farw trosto ni, a mae hwnna yn just yn anhygol, yn amazing. Da ni'n gweddio dros pawb yn y capel heddiw, sydd efalle'n teimlo'n drist, neu sydd ddim yn dda, pobl sydd adre, da ni'n gofyn i ti i fod gyda nhw, a da ni'n gofyn i ti i helpu ni fel eglwys i ofalu amdanyn nhw hefyd. A da ni'n gweddio, please, y byddwn ni yn bobl o integrity. Amen. Reit, gewch chi mynd yn ôl eich set. I di rannu hwnna wedyn. A beth sydd gennym ni rwan ydy, mae gennym ni gan yn cael ei ddangos. Dewi gyd i rannu fo ar ôl y gan yma. So, mi gewn ni gyd godi ar yn traed a mi gewn ni ganu efo yn gilydd y gan yma. Ardderchog, reit ta. Wel, dwi'n meddwl beth sy'n mwyaf anhygol am y ffilm yna, neu y fideo yna, ydy mae plant faint ych chi wedi tyfu. Mae'n anhygol, dydy. Ac o'n i'n deud, mae gennym ni un, dwi'n meddwl yn Llangefni, oedd gennych chi ryw fachgen yn fanna, dwi'n meddwl gwybod lle mae erbyn hyn. So mae wedi tyfu gymaint mewn blwyddyn a hanner. Ond gret. Mae eisiau cofio, mae Duw yn caru ni gymaint yn does. Reit, mae Debs yn mynd i ddod ymlaen o'n i ddarllen i ni. Debs yn mynd i ddarllen i ni. Darllen o Luc, Efengyl Luc, pennod 18. Luc 18. Dywedodd ddameg wrthynt i ddangos fod yn rhaid iddynt weddio bob amser yn ddiflino. Mewn rhyw dref yr oedd barnwr, nid oedd yn ofni Duw nac yn parchu eraill. Yn y dref honno, yr oedd hefyd wraig weddw a fyddai'n mynd ger ei fron ac yn dweud, rhoi mi ddedfryd gyfiawn yn erbyn fy ngwrthwynebwyr. Am hir amser daliodd i'w gwrthod, ond yn y diwedd meddai wrtho'i hun,
nad wyf yn ofni Duw nac yn parchu eraill eto, am fod y wraig weddw yma yn fy mhoeni o hyd, fe roddaf iddi'r ddedfryd rhag ofn iddi ddal i ddod am plagio'i farwolaeth. Ac meddai'r arglwydd, clywch eiriau'r barnwr anghyfiawn. A fydd Duw yn gwrthod cyfiawnder yw etholedigion sy'n galw'n dair arno ddydd a nos, a fydd ef yn oedi yn ei hachos hwy. Rwy'n dweud wrthych yn y rhydd ei ef gyfiawnder iddynt yn ebrwydd. Ond eto, pan ddaw mab y dyn a gaiff ef ffydd ar y ddeiar? Dywedodd hefyd y ddameg hon wrth rai oedd yn sicr ei bod hwy ei hunain yn gyfiawn ac yn dirmygu pawb arall. Aeth dau ddyn i fyny'r deml i weddio, yn naill yn Pharisead a'r llall yn gasglwr trethu. Safodd y Pharisead wrtho'i hun a gweddio fel hyn. O Dduw, yr wyf yn diolch i ti am nad wyf fi fel pawb arall, yn rheibus, yn anghyfiawn, yn odynebus, na chwaith fel y casglwr trethu yma. Yr wyf yn ymrydio ddwywaith yr wythnos ac yn talu degwm ar bopeth ag af. Ond yr oedd y casglwr trethu yn sefyll ymhell i ffwrdd, heb geisio cymaint a chodi ei lygad tua'r nef. Yr oedd yn curo'i fron gan ddweud, o Dduw, bydd drigarog wrthi fi, bechadur. Rwy'n dweud wrthych, dyma'r un aeth adref wedi'i gyfiawnhau, nid y llall. Oherwydd darostyngu'r pob un sy'n ei ddyrchafu ei hun, a dyrchefur pob un sy'n ei ddarostwng ei hun. Yr oeddent yn dod â'i babanod hefyd ato, iddo gyffwrdd â hwy, ond wrth weld hyn, dechreuodd y disgyblion ei cyryddu. Ond galwodd Iesu'r plant ato gan ddweud, gadewch i'r plant ddod ata fi, a pheidiwch ei rhwystro, oherwydd i rai fel hwy y mae teyrnas Dduw yn perthyn. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, pwy bynnag nad yw'n derbyn teyrnas Dduw yn nillt plentyn, nid a byth i mewn iddi. Diolch. Wel, cyn i Dad ddod ymlaen i siarad, da ni'n mynd i ganu un emyn arall, da ni'n mynd i addoli gyda'n gilydd. Be di motivation ni fel Cristnogion? Be sy'n mynd i helpu ni yn y byd yma? Be sy'n mynd i helpu ni i fyw mewn ffordd? Be sy'n mynd i helpu ni wrth sefyll pechod ac i fyw mewn ffordd sydd yn deilwng o'r efengil? Wel, cael golwg ar Iesu Grist. Dyna di'r emyn nesaf yma. Dwi'n chwennu'ch gweld ei degwch ef. Gweld bod Iesu Grist yn well nag unrhyw beth arall. Mae Iesu Grist ydy'r peth gore, y person gore un ar un den ni yn ei garu. Lle mi ganwn ni ac mi addolwn ni gyda'n gilydd. Eich gweld ei degwch ef, siwch popeth is yr chod, na welodd lluoedd nefoedd bir, gyffeli bydd orioed, efe yw ffynod fawr pob dawn, braidd holl o goniant dyn, a'r hiw drysorau fel y môr, ac iddiwyd ynddo'i Rwyf yn hireisi am gael hyfed heb ddim traw.
Wel, diolch fawr iawn i Steffan am arwain. A fel oedd yn sôn, da ni am feddwl am diogelwch a meddwl efallai yn arbennig am hyn ddydodd yr arglwydd Iesu pan oedd rhai'n ceisio dod a'i babanod i weld y gwaredwr. Luc 18 ag adnod 16, galwodd Iesu'r plant ato, gan ddeud, gadewch i'r plant ddod ata fi. A pheidiwch a'i rhwystro, oherwydd i rai fel hwy mae teyrnas Dduw yn perthyn. Pan o'n i yn blentyn yn yr ysgol Sul, oedd y llun yn eddaru Iesu, y llun eddaru Steffan ddangos yn gynt o Iesu efo plant. Oedd na lun tebyg yn yr ysgol Sul, nid y llun yna, ond llun tebyg. Yr hyn oedd yn wahanol am y llun oedden ni yn gweld oedd Iesu yno, ond wedyn oedd na blant gwahanol yna. Oedd na un plentyn yn debyg i chi'r plant sydd fan yma. Ond oedd na blentyn arall oedd yn amlwg yn dod o China. Oedd na blentyn arall yn dod o Ogledd America, un o'r broderion Americanaidd. Oedd un arall yn dod o Affrica, oedd un arall yn dod o India. Ac oedd y darlun yma o Iesu, ac o dan y darlun oedd y geiriau, gadewch i'r plant bychain ddyfod ata fi. Ac ar Sul Diogelwch, felly, da ni am roi sylw i'r peth yma ddydodd yr arglwydd Iesu. A be'n union mae hynna yn ei olygu chi a fi? Oherwydd, da ni eisiau meddwl yn fwy na jyst am hynny di be oedd yn digwydd fan, oedd na wragedd nhw a babis dod â'i babanod i weld Iesu. Da ni eisiau meddwl am fwy na hynny. Da ni eisiau meddwl am bawb. Am bawb sydd yn, efallai'n fregus, am bawb sydd chydig bach yn wahanol, am bawb sydd fel arfer yn cael ei gadael allan, yn ogystal â pawb arall. A'r peth cyntaf, da ni'n ddysgu am agwedd Iesu fan yma, ydy mae Iesu'n dangos fod pob unigolyn yn werthfawr. Mae pob unigolyn yn werthfawr. Mewn cymdeithas, o bob math, mae gennych chi rai pobl yn sy'n cael eu cyfrif yn bwysig, a'r eraill sydd ddim yn cael rhyw lawer o sylw. Mae yna werth mawr yn cael ei roi ambell un, a lleill ddim yn cael ei cyfrif yn bwysig mewn unrhyw ffordd. Yn y cymdeithas ni, mae yna lawer o sôn yn does am celebrities. Mae yna celebrity culture, sy'n golygu fod yna rai pobl yn cael ei ystyried, wel, rhaid ni roi sylw i'r rhain, rhaid ni wybod sut maen nhw'n byw, rhaid ni wybod be maen nhw'n neud, be maen nhw'n wisgo ac yn y blaen. Da chi hyd yn oed yn cael rhaglenni teledu. Mae cwestiynau, mae rhaglenni teledu lle mae yna gwestiynau'n cael ei gofyn, quizzes ar y teledu. A mae yna fersiwn arferol i bobl fel chi a fi, a wedyn mae yna fersiwn special. Mastermind. Wel, mae Mastermind yn gwis hynod o anodd, lle maen nhw'n gofyn cwestiynau mawr a cwestiynau dwys i bobl. A wedyn mae gyda chi Celebrity Mastermind, a dwi'n ame ar Celebrity Mastermind bod y cwestiynau chydig bach yn haws fan o, a bod yn onest. Mae celebrities yma yn cael ei ystyried yn bwysig yma pobl yn meddwl beth i barn hwn a hwn neu hon a hon am rhywbeth oherwydd bod nhw'n celebrities. Ond wrth gwrs, rhag yn bod ni'n pwyntio bys, mae'n ymestyn i bob cymdeithas yn iard yr ysgol. Mae yna rai plant sydd, maen nhw mor boblogaidd, mae yna rai plant eraill, wel, da ni'n eisiau bod yn ffrindiau efo hwn neu efo hon, dyn nhw ddim yn cael ei gwahodd i fynd i'r parti, dyn nhw ddim yn cael ei dewis i fod yn rhan o'r tîm, dyn nhw ddim mor bwysig. A mae pob un ohono ni'n gallu syrthio'r trap o feddwl bod rhai pobl yn fwy gwerthfawr na pobl eraill. O C.S. Lewis yn sôn am y cylch mewnol, yr inner circle.
Mae'r syniad yma'n amlwg yn un nofel fach, wel, broffwydol mewn gwirionedd, That Hideous Strength, bod yn rhan o'r cylch mewnol, bod yn yr in-crowd. A felly oedd hi yn yr amser y Testament Newydd. Ond y lawer o bobl oedd yn cael eu cyfrif yn yr in-crowd. Oedd na bobl eraill oedd ddim yn cyfri. Neu plith roedd y cleifion. Os ydych chi'n sal, yna beth rhan fwyaf o bobl yn meddwl, mae rai bod yna ryw ddrygion yn eich bywyd chi rywle, bod Dyw'n ddig efo chi, ac felly oedd yn meddwl, dwi'n yn siŵr dwi eisiau ymwneud efo'r cleifion. Chydig bach na chyfi. Wedyn oedd gennych chi'r Phariseaid, oedd Dafydd yn sôn am hwn yn y cyfarfod gweddi, y Phariseaid oedd yn cau allan rhai oedd nhw'n meddwl, oedd yn bechaduriaid. Dyn ni eisiau ddim byd i wneud efo rheina. Wedyn, yn y gymdeithas hon, wrth gwrs, doedd merched ddim yn cyfri rhyw lawer. Doedd llais merched ddim yn cyfri. Doedd, enghraifft, mewn llys barn, fydde merch ddim yn cael rhoi tystiolaeth mewn llys barn achos oedd nhw'n meddwl, wel, da ni'n gallu trystio tystiolaeth merched, maen nhw'n emosiynol ac yn y blaen. Felly oedd hi. Ac wrth gwrs plant, pan o'n i'n tyfu fyny, oedd na ymadrodd children should be seen and not heard. Wel, yn sicr oedd hynny'n wir am y gymdeithas yna. Plant ddim yn bwysig ac yn y blaen. Ac felly, yn yr hanes yma, mae nawragedd yn dod at Iesu. Maen nhw eisiau i Iesu mewn rhyw ffordd fendithio i babis nhw. A maen nhw'n dod ar babanod. Mae'r disgyblion dweud, na, mae Iesu'n rhy brysur. A felly, maen nhw'n trio stopio nhw. A mae Iesu'n dweud, na. Hold on, wan. Mae'r rhain yn bwysig, mae'r rhain yn werthfawr. Oedd Iesu'n rhoi sylw i'r babis, a dyna dyn ni weld trwy fywyd mae'n rhoi sylw i bobl y bydde pobl eraill yn ei gwthio'r neilltu. Oedd o'n ffrind i bechaduriad a chasglwyr trethu. Oedd o'n aros i roi sylw i'r wraig yma. Chi'n cofio'r wraig ddar ei gyffwrdd ymyl i ddillad o? Hynny, oedd hi efo'r hemorrhage yma, oedd hi'n gweidi yn gyson a'r gwaed ddim yn stopio, ac felly oedd hi'n cael ei chyfrif yn aflan. Os oedd hi wedi bod yn eistedd ar sedd, oedd neb arall yn mynd i eistedd ar y sedd honno, nes bod hi wedi cael ei glanhau a'i sancteiddio mewn rhyw ffordd. Ac yn sicr, doedd neb eisiau chyffwrdd hi. Ond oedd Iesu yn rhoi sylw iddi hi. Oedd o yn gafel yn llaw merch fach Jairus mwyn i deffro o gwsg marwolaeth a'i chodi hi'n fyw. Mae'n ceryddu'r disgyblion am i fod am i'r plant ddod ato. Mae pob un yn bwysig. Pam? Am fod pob un yn enaid gwerthfawr. Oherwydd i rai fel hwy, mae teyrnas Dduw'n perthyn. Mae Duw wedi creu i deyrnas, nid mwyn anifeiliaid, nid mwyn y planedau, nid mwyn yn Cian Oes ni. Mae Duw wedi creu teyrnas Dduw ar gyfer pobl, ar gyfer eneidiau. Da ni wedi cael yn creu i adnabod Duw. A pryd ydych chi'n fabi newydd i eni, neu'n pharisiad pwysig fel Nicodemus, yn wr ifan cyfoethog efo llawer iawn o eiddo, neu yn wraig weddw dlawd. Dych chi'n greadigaeth rhyfeddol. Yn greadigaeth rhyfeddol. Wedi'ch creu ar lun a delw Duw. Ac er fod y ddelw wedi sbwylio, mae yna urddas rhyfeddol yn perthyn i bob un ohonoch chi sydd yma, a phawb arall, a'r potensial wrth gwrs, i chi gael eich adfer
i fod yr hyn mae Duw eisiau chi fod. A dyna pam bod rhaid i'r eglwys fod yn agored i bawb. Mae yna sôn yn does y dyddiau yma am Covid passports. Gewch chi ddim mynd fewn i glwb nos. Dwi'n meddwl, os yna rhywun fama yn mynd i glwbiau nos, ond ydych chi'n cael mynd fewn i glwb nos yng Nghymru os nad ydych chi efo'r pas y Covid pas yma. Gyda sôn ar un adeg, a falle bydde eglwysi'n yn gorau cael Covid passes. Ond na. Na. Tyden ni ddim, da ni eisiau cadw pobl yn ddiogel yn den. A felly, da ni'n gosod pethau mewn lle fel, da ni'n gofyn i chi wisgo masgau, da ni'n gofyn i chi gadw pellter digonol oddi wrth eich gilydd, ond ser llywodraeth yn gofyn i ni deud dim ond pobl efo Covid pass fydde'n cael dod mewn, fydden ni'n gorfod deud na. Da ni'n agored i bawb, achos mae pob unigolyn yn werthfawr. A dyna pam i bod hi, nid jyst yn tragedy, ond mae hi yn gywilydd os ydy eglwys yn troi allan i fod yn lle mae rhai'n cael eu cyfrif yn ddibwys, lle mae rhai'n cael eu camdrin mewn rhyw ffordd, lle mae rhai yn cael eu ystyried yn llai na rhywun mae Duw yn eu caru nhw efo cariad mwy na holl foroedd y byd. Dyna'r peth cyntaf, mae pob unigolyn yn werthfawr. Feddyliwn ni fwy am hynny mewn munud bach. Ond yr ail beth ydy, os oedd Iesu eisiau i rai ddod atyn nhw, a mae o eisiau i bobl ddod ato fo heddiw, hynny mae'r gwahoddiad yn dal yna, deuwch ato fi bawb sy'n flinderog yn llwythog. Os di Iesu eisiau rai ddod ato fo, mae yna rwystrau weithiau yn yn atal ni rhag dod at Iesu. Di ddim bob amser yn hawdd dod at Iesu. Os da ni'n eisiau i bobl ddod i'r capel, da ni'n eisiau i bobl ddod at Iesu. Mae yna rwystrau. Yn gyntaf, mae yna rwystrau ynddo ni yn hunain yn does. Mi fydde Ioan Davies oedd arfer bod yn aelod efo ni. Mi fydde fo arfer deud, does ar un pysgodyn sydd isio cael ei ddal gan bysgotwr. A felly mae yna rhywbeth ynddo ni sydd yn ofni bod Duw rywsyd yn mynd i'n dal ni a byddwn ni mewn rhyw gaethiwed o ryw fath. Y ffordd da ni wedi cael yn geni, mae'n hawdd i ni droi oddi wrth ffyrdd Duw. Mae'n hawdd iawn i ni fod yn hunanol. Mae mor hawdd iawn i ni godi'r cwestiynau yn ein calonnau. Be mae'n gostio i fod yn ddisgybl? Ydw i'n colli allan os dwi'n dilyn Iesu Grist? Dwi'n colli allan ar ryw bethau mae pobl eraill yn ei mwynhau? Pam ddylwn ni orfod dilyn rhywun oedd yn byw mewn oes arall? Ac o'n dwi'n ddigon da fel y gyrydw i, yn ddigon da fe hunan. Ac ynddo ni'n hunan, mae yna rhywbeth yn aml sydd yn dweud, dim yn siŵr ydw i eisiau dod at Iesu. Mae yna rwystrau ynddo ni'n hunan. Dwi'n sy'n brysur, gormod i wneud. Pethau eraill pwysig mae rai mi roi sylw iddyn nhw ac yn y blaen. Dwi'n mynd i dreulio lot o amser ar hwn. Na'r pwynt nesaf. Yr ail beth, mae yna rwystrau yn y byd yn does. Mae yna bethau tu allan i ni'n hunain sy'n dod rhyngddo ni ar arglwydd Iesu. Mae yna demtasiynau yn dod. Da ni'n gallu cael yn temptio i wneud pethau na ddylen ni. Cael yn temptio i feddwl rywsut bod gwylio ryw raglen dyledu'n fwy pwysig na dod i'r eglwys i glywed gair Duw. Da ni'n cael yn temptio i feddwl bod mynd i gymryd rhan mewn rhyw gêm yn fwy pwysig na treulio amser efo yr arglwydd Iesu. Mae yna demtasiynau yn dod. Mae yna
bethau sydd yn ymddangos i ni yn fwy pwysig i ni gael gafel arnyn nhw rwan. Gormes yr presennol, yr immediate felly. Bethau sydd wedi dweud, na i feddwl am Iesu rhywbryd arall, na i feddwl am gredu rhywbryd arall. Mae yna bethau'n pwyso mewn ar yn bywyd ni yn mynnu sylw. A wedyn mae yna bobl, a ddim meddwl, be maen nhw'n mynd i feddwl amdano ni os da ni gormod o ddifri ynglyn a Iesu Grist. Da ni'n mynd siŵr be fydden nhw'n feddwl ohono ni os bydden nhw'n dilyn Crist. Ond y tu ôl i'r cyfan, wrth gwrs, mae yna elyn. Mae eich gwrthwynebydd diafol yn prowla o gwmpas fel llew yn rhiog yn chwilio am rywun i'w lyncu. Fe ddydodd Paul yn dod, nid am ei drolion yr ydym yn yr afel, ond a thywysogaethau ac awdurdodau, a llywodraethwyr tywyllwch y byd hwn, a phwerau ysbrydol drygionus yn y nefolion leoedd. Hynny di, mae'r diafol ar waith dim eisiau ni ddod at yr arglwydd Iesu. Rhwystrenddo ni'n hynny a rhwystren y byd o'n cwmpas. Ond heddiw, da ni wedi bod yn meddwl am ddiogelu yn yr eglwys. A dyma'r peth sydd yn ddychryn mewn gwirionedd. Be da ni weld fan yma ydy weithiau mae yna rwystrau yn dod yn yr eglwys rhag bod ni'n dod at Iesu Grist. Yn yr hanes fan yma, nid gelynion Iesu oedd yn stopio y plant rhag dod at Iesu, ond y disgyblion i hunain. Y disgyblion o ddim yn meddwl bod y plant bach yma'n ddigon pwysig i gael sylw Iesu, ond nid oedd ganddo fo bethau llawer mwy pwysig i wneud. Oedd o eisiau paratoi pregeth iawn i gael pregethu a rhoi neges iawn i'r tyrfaoedd. Dim amser ar gyfer y plant yma. Oedd efo cleifion oedd yn dod eisiau cael ei achau a gwneud rhyw wirthiau spectacular. Dim amser i ryw blant bach boring fel yna. Ac oedd y disgyblion yn dweud na, peidiwch a dod â'r plant yma. A wrth gwrs, da ni'n dweud, wel, hold on wan, ydyn ni fel eglwys yn gwneud i mor hawdd a sy'n bosib i unrhyw un ddod at Grist. A dyna pam bod ni'n cynnal cyffro a selar y clybiau yma i'r plant a'r bobl ifanc. Achos da ni isio dod â'r plant at yr arglwydd Iesu. Chi'n meddwl, mae'n hawdd iawn. Dwi'n siarad fel rhywun sydd wedi bod yn riant yn hunan. Mae'n hawdd iawn i rieni feddwl, mae'n bwysig bod y plant yn cael cyfle i wneud hwn a'r cyfle i wneud llall, a wedyn da ni'n esgyluso. Y cyfleon sydd yn dod iddyn nhw gael dod at y gwaredwr a gwybod mwy am yn harglwydd a'n gwaredwr. Ond, chi'n bod, mae e fwy na jyst meddwl am gyfarfodydd a dod â phlant i glwb plant a trefnu ag yn y blaen. Weithiau mae Cristnogion yn euog yn wneud pethau na ddylen nhw. A'i gweithredoedd ni yn ytrach na denu rhai at Grist, yn gwthio rhai oddi wrth yr arglwydd Iesu Grist. A nid i'r wrthnos diwetha, mae'r hanes wedi dod am y sgandal difrifol yn Ffrainc yn yr eglwys bebyddol, am blant yn cael eu camdrin gan rai yn yr eglwys, a'r eglwys ddim yn gwneud dim byd amdano fo. Rwan, mae hwnne yn sgandal, mae hwnne'n rhywbeth na ddyle byth ddigwydd. Mae integrity, hygrededd Cristnogion yn beth mae rhaid i'n rhoi pwys mawr arno fo, a dim jyst yn hermau plant, yn hermau pobl o'n cwmpas ni, pobl o bob math. Chi'n gweld, yn yr eglwys yma, o reit, mae gynnon ni bolisi diogelwch. A mae'r polisi yma
yn dameidio bapur, ond maen nhw'n dameidio bapur pwysig. A maen nhw'n bwysig nid jyst fel tameidio bapur, maen nhw'n bwysig yn bod ni yn gweithredu y polisi sydd wedi ei weithio allan. Da ni'n mynnu fod pawb sydd yn gweithio efo plant yn yr eglwys yma, bod nhw'n cael ei fetio, da ni'n checio bod na ddim byd ar eu record nhw sy'n golygu bod hi'n beryglus i ni roed nhw mewn cyswllt â phlant. Mae pob un ohono ni sydd yn ymwneud â phlant, da ni'n gorfod cael hyfforddiant bob blwyddyn. Hyfforddiant nid ynglyn â sut mae cynnal cyfarfod, ond hyfforddiant ynglyn â be da ni'n neud mwyn gwneud siŵr fod plant yn ddiogel. Be da ni'n neud os da ni'n gweld bod na rhywbeth sydd yn arwydd falle bod rhywbeth ddim yn iawn. Achos da ni'n credu bod hi'n bwysig bod ni'n gofalu am yn plant ni. A ddyle fod yn wir pan da ni'n sôn am oedolion bregus, ddyle fod yn wir hefyd pan da ni'n sôn am bobl falle mae rhai eraill yn gwthio o'r neilltu. Cofiwch be ddydodd Iesu. Pwy bynnag sy'n achos cwymp i un o'r rhai bychain hyn sy'n credu yno fi, byddai'n well iddo pe crogyd maen melyn mawr am ei wddf a'i foddi yn eigion y môr. Meddyliwch am hynny. Mae Iesu'n deud i rai pobl sy'n well sy'n wedi cael homor o garreg fawr wedi cymru am ei gwddw a bod ni'n ei taflu nhw allan i ganol y môr fel bod nhw'n suddo ac yn boddi. Well wneud hynny na bod ni'n gadael iddyn nhw roi rhwystyr rhag bod rhywun yn dod at y fo. Geiriau difrifol. Wrth gwrs, fel dwi'n dweud, nid jyst sôn am ddiogelwch plant ydyn ni. Ie, pechaduriad ydy bob un ohono ni sy'n perthyn i Iesu Grist. Da ni yn methu, ac eto mae yna alwad i ni fod yn ymdrechu i fod y gorau gellwn ni fod yn bobl o integrity. Oedd Paul yn ei lythraeth yr Efeiniad yn sôn, ie, oedd na rai pobl oedd yn amlwg yn bechaduriad y tu allan i'r eglwys. Ac oedden nhw angen dod at Iesu Grist i gael eu cyfiawnhau ac i gael maddeuant ac i gael bywyd. Ond wedyn, yn yr ail bennod, mae'n sôn am Iddewon oedd yn ystyried hyn yn grefyddol ac ystyried hyn yn y bobl ddiw, ond doedden nhw ddim yn behafio fel y gydylen nhw. A Paul yn deud, o'ch achos chi, mae enw Duw yn cael ei gablu ymhlith y genhedlaeth. A pobl yn deud, wel, os mae dyna'r fath bobl, mae rhai sy'n dilyn Duw yn ei... Os dyna sut fath o bobl ydyn nhw, dyn ni, mi eisiau gwybod dim byd am y Duw yna. Mae rhwystrau yn yr eglwys i bobl ddod at y Dduw. Mae rhwystrau i bobl yn yr eglwys i ddod at yr arglwydd Iesu Grist yn gywilydd. A mae rhaid i ni wneud bob dim fedrwn ni wneud mwyn ceisio wneud yn siŵr bod ni'n wneud i mor hawdd a sy'n bosib i bob un ddod at yr arglwydd Iesu. A mae hyn yn dod â ni at y pwynt ola. Pam bod ni eisiau i bobl ddod at Iesu? Achos mae'r lle mwyaf diogel yn y byd ydy bod ymreichiau yr arglwydd Iesu Grist. A mae'n wir am blant, mae'n wir am oedolion, mae'n wir am bob un ohono ni. Y lle diogel ydy ymreichiau yr arglwydd Iesu. Be ddigwyddodd pan ddoth y rhieni, pan ddaru'r mamau gael dod a'i babanod at Iesu? Mae Marc yn deud wrthon ni yn ei efengil o, cymerodd hwy yn ei freichiau a'i bendithio. Fe roddodd o fendith iddyn nhw.
Roddodd o fendith arnyn nhw, fwy na jyst deud geiriau, ond dyma fo yn gwneud daioni iddyn nhw. A dyna mae Iesu eisiau gwneud i bob un sy'n dod ato fo. Bob amser mae rhywun yn dod at yr arglwydd Iesu, mae eisiau gwneud daioni i ni. Ddaw na ddim drwg i neb sy'n dod at y gwaredwr. Diolch yn golygu bod ni ddim yn wynebu amgylchiadau anodd ar adegau, bod ni ddim yn wynebu sefyllfaoedd poenus ar adegau, ond mae Iesu isio gwneud daioni i bob un ohono ni. A dyna pan bod yna rhoi pwyslais mor aml ar y difreintiedig, ar gwan y bobl yma oedd yn cael eu hanwybyddu. Meddyliwch am y damhegion yna oedd yn y darn oedd Debra yn ei ddarllen yn gynharach. Yn y ddamau gyntaf, mae yna farnwr, dyna chi fwy pwysig, a mae yna wraig weddw a'r gwragedd gweddwon ddim yn cael, wel, doedd ganddyn nhw ddim hawliau mewn gwirionedd yn y gymdeithas. Ond mae yna o blaid y wraig weddw yn mynnu bod hi'n cael cyfiawnder. Wedyn, dych chi, yn yr ail ddameg, oedd yna pharisead, o dyma chi'r bobl grefyddol, mwyaf pwysig, mwyaf sanctaidd, mwyaf cyfiawn, mwyaf diwiol yng ngolwg y gymdeithas. A gynnwch chi'r casglwr trethu. Rhywun oedd o safbwynt crefydd ac o safbwynt Duw, y casglwr trethu oedd y gweithaf o'r gweithaf. Ond y casglwr trethu sydd yn cael y sylw gan yr arglwydd Iesu yn y ddameg hwnna. A felly, sa'n ni'n mynd ymlaen, nid jyst amhegion ar ddiwedd y bennod yma, beth sy'n digwydd ydy, mae yna rhywun dall, cardotyn dall, a mae'n galw, mae'n clywed bod Iesu'n dod, a mae'n galw, a mae pawb yn dweud, mae Iesu'n bwysig, mae ganddo fo waith pwysig i wneud. Ond na, mae Iesu yn rhoi sylw iddo fo. Mae Iesu'n dweud tyrd, be ti isio? A mae'n rhoi diolwg yn ôl iddo fo. Dechrau'r bennod nesaf, beth sydd yn digwydd ydy, mae o yn dod fewn i Jericho, a beth sydd yn Jericho? Wel, mae yna hen gasglwr trethu blin, a dos neb eisiau bod yn ffrindiau efo fo, mae fyny coeden. Syceis. A mae Iesu'n rhoi sylw iddo fo. A peri bod o'n dod i brofi cariad Duw ac yn arwydd o gariad a thrigaredd Duw wrth iddo fo rannu i gyfoeth efo'r clodion. Yn y bennod cynt, mae gennych chi 10 o rai gwahangleifus. Doedden nhw'n cael byw efo pobl eraill, doedden nhw'n gorfod byw tu allan i'r pentre mewn rhywle arall. A neb eisiau cyffwrdd nhw, a bob man oedden nhw'n mynd, oedden nhw'n gorfod canu cloch a gweiddi allan aflan, fel bod pawb yn mynd allan o'r ffordd. Ond oedd Iesu'n ei cyffwrdd nhw a rhoi iechyd iddyn nhw. Os dyna sut ydy yr arglwydd Iesu Grist. Dyma'r bugel da. Oedd yn barod i roi sylw i Nicodemus, y pharisead parchus cyfoethog ie, y gŵr ifanc goludog ie, ond hefyd y tlawd a'r di-nod. A'r byd am ddeud fod dilyn Iesu mynd i wneud eich bywyd chi yn dlotach, yn fwy boring, yn fwy anodd. Ond Iesu di'r bugel da sydd eisiau i chi brofi bywyd a'i brofi o yn ei gyflawnder. A'r arwydd o hyn, fel oedd Steffan yn sôn wrth y plant, yr arwydd mawr o hyn, ydy mae fod i'r bugel da sydd wedi rhoi ei einiais dros y defed. Drosto chi a drosta i. A fi cyndirioned bugel, neb erioed mor fwy neu fryd ar gwaredwr. A fy'n gweidi mwyn casglu braidd ynghyd. A dyna pam bod ni eisiau bobl ddod at Iesu, achos trwy ddod at Iesu, mi gewch chi berthynas efo Duw. Mi gewch chi brofi cariad Duw yn eich calon. A mi gewch chi fwynhau cwmni a pherthynas y fyw a real efo Duw i dragwyddoldeb mewn llawenydd di ben draw. A di'r byd ddim yn gallu ddychmygu.
felly. Ydych chi'n Gristion heddiw? Os ydych chi'n Gristion heddiw, gnewch eich gorau i fyw mewn ffordd fydd yn golygu bod pobl yn gweld mae dilyn Iesu'n beth da. Mae dilyn Iesu'n beth hardd. Mae dilyn Iesu'n beth gwerth i wneud. Gnewch eich gorau i arwain pobl at Iesu. Rhieni, helpiwch eich plant i weld mor werthfawr ydy dilyn y gwaredwr. Rhowch y gair yn eu cof nhw, dysgwch adnodau iddyn nhw, eglurwch y gair iddyn nhw. Gweddiwch bod nhw'n profi cariad Duw a chariad Crist yn ifanc. Adroddwch iddyn nhw hanesion am bobl sydd wedi dilyn yr arglwydd Iesu. Gnewch arwyr, nid o Superman neu o'r pêl-droedwyr, wrth gwrs mae rheini'n gallu bod yn arwyr. Ond gnewch arwyr iddyn nhw o'r cenhadon sydd wedi rhoi bywydau mwyn ceisio arwain pobl at Grist. A gadwch i ni gyd, os dyn ni'n Gristnogion, gadwch i ni gyd fod yn bobl o integrity. Yn bobl sydd yn dangos i'r byd bod ni'n bobl efo gobaith, bod ni'n bobl efo ffydd, bod ni'n bobl sydd yn caru'r arglwydd a bod yr arglwydd yn werth i garu. Gadwch i ni fod yn bobl sydd ddim yn dangos yn hunain i'r byd, ond sy'n dangos Crist i'r byd mewn rhyw ffordd. Peidiw'n gosod rhwystyr, ond gadewch i blant bychain a gadewch i bobl y ddod at yr arglwydd Iesu. Os ydych chi ddim yn Gristion heddiw, os ydych chi ddim yn siŵr eich perthynas ar arglwydd Iesu, ystyriwch eich safle hebddo fo. Dych chi ar goll. Dych chi'n byw heb berthynas efo'r un sy'n rheoli nef a daear. Does gennych chi ddim diogelwch terfynol, ond rhyw obaith y bydd popeth yn troi allan yn iawn yn y diwedd mewn rhyw ffordd. Ond os dowch chi at Iesu, os dowch chi a rhoi chi'n yn ymreich i'r arglwydd Iesu, mi fedrwch chi gael sicrwydd fod Duw yn eich caru chi a'ch bod chi'n ddiogel yn ei ddwylo fo. Pan oedd Jairus yn anobeithio am ei ferch, Iesu ydy'r yn ddydodd wrtho fo, dim eisiau ti ofni. Pan oedd y disgyblion mewn storm ar y môr, Iesu oedd yr un ddari orchymyn i'r gwynt dywelu ac i'r tonau lonyddu. Pan oedd Mair a Martha yn galaru am ei brawd, Iesu ddoth a dweud, my fi yw'r atgyfodiad ar bywyd, a galw Lazarus allan o'r bedd. A pan oedd Martha a Mair yn sefyll y tu allan i fedd, pan oedd Mair Magdalen yn sefyll y tu allan i fedd gwag ac yn wylo, Iesu ddoth ati a dweud, Mair, a rhoi ynddi hi y wybodaeth rhyfeddol i fod o wedi concro'r bedd a'i fod o wedi concro marwolaeth. Chynnol Iesu di'r un sydd wedi cymryd yn beien i gyd ar ei gefn ei hunan i'r groes. Wynebu canlyniadau tragwyddol yn gwrthryfel yn erbyn Duw ar Galfaria. Ac o wynebu'r tywllwch hwnnw yn rhoi'r cynnig i ni, dowch atai a mi gewch chi fywyd tragwyddol. Ac yn ei freichiau o, dych chi'n ddiogel. Yn ei freichiau fo, mi gewch chi eich parchym, gewch chi'r urddas rhyfeddol wedi i osod arnoch chi. O'n i'n deud ynghynt bod gwragau ddim yn cyfri, bod eu tystiolaeth nhw ddim yn cyfri mewn llys barn yn y gymdeithas yna. A chi'n gweld, dyma Iesu'n dewis gwragedd i fod yn dystion cyntaf
yw atgyfodiad o. A dyma fo'n cyrraeddu'r disgyblion bod nhw ddim wedi credu'r gwragaeth. Oedd o'n rhoi yr urddas yna i'r gwragaeth. Os ydych chi ddim yn Gristion heddiw, jyst taflwch eich hunain i freichiau Iesu a dydwch, dwi yma oll fel yr wyf heb ddadlu o dwyn. Ond dwi wedi clywed fod ti'n caru. A dwi wedi clywed fod ti'n derbyn rhai fel fi. Fel ag yr ydw i, dwi'n dod ata ti. Cymer fi. A byddwch chi'n ddiogel ymreichiau yr arglwydd Iesu Grist. Dowch at Iesu, bwriwch chi'n ar I drygareth, a mi gewch yr hyn all diafol cnawd na byd I gymryd oddi arnoch chi. Iesu'n deud heddiw eto, gadewch I blant bychain a phawb arall y ddyfod ata fi. Beth am I ni ganu am un? Ysgrifennodd un oedd wedi wynebu storm fwyaf I fywyd mewn gwirionedd, ac yna yn ymateb trwy ysgrifennu'r geiriau yma, os heddwch fel afon sy'n canlyn mewn rhoed, neu dristwch fel ymchwyd y llu, byth bynnag a ddaw, ti am dysgais I ddweud, diogel wyf gyda thi.
sy'n nerthol. Ac i'r arglwydd Iesu Grist, yr oen sy'n addfwyn a thyner o galon. Ac i'r ysbryd sy'n agos i'n cynorthwyo, fod i ni yn gysgod ac yn ddiogelwch, yn awr bob amser, a hyd rhag gwyddordeb. Amen.